Тахана стага, цхьаволу стаг муха хуьлу хаьий хьуна, цуьнан 80 шо кхаьччу хенахь, цуьнан 60 шо долчу хенахь, цуьнан хилла болу кхетам царна хуьлу-кх иза. Шен 60 шо долчу хенахь, цо етташ хилла йолу приходаш, цуьнан 80 шо кхаьччу хенахь, уьзза оцу приходаш етташ хуьлу хьуна иза. Уьзза хьежам, оцу дуьнене хьежар иштта долуш хуьлу хьуна иза, цуьнан 20 шо кхаьччу хенахь хилла долуш долу. И кхетам, иза стага цхьа 20 шарел, 30 шаре валале, цу юккъехь хуьлуш болу кхетам бу дукха хьолехь адамега дӀахьуш берг. Тахана масане баккхий хилла хенаш дӀа а йолу нах бу цхьа а шайгахь кхетам боцуш, масалан. ТӀаккха масане иштта кхетам болуша, хаза, кегийчарна дала хьехар долуша, баккхий хилла вежарий бу. Уьш хазахета хьуна, валлахӀи, динехь а волуш, кхетам болуш, воккха а волуш ханна стага царна цуьнца къамел деш, цуьнца Ӏаш а самукъане шатайпа хуьлу-кх иза. ТӀаккха хьо догӀу дӀахьаьжча, цхьа эладитанаш а дуьйцуша, шаьш до Сибрехь лелийнарг а, Казахстанехь лелийнарг а, я шаьш танки тӀе шаьш болх бан лелар а дуьйцуш волу стагигара, хьуна кхин цхьа дуьненан хӀуманаш, эладитанаш хазар доцу хьуна, хьуна цуьнгара хӀума а ца хеза. Цундела и ша, и хӀума чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. И хан дӀаиккхина валахь а и стаг, и мича хӀуманна тӀехь цуьнан дӀаяьлла и хан. И нагахь санна дин тӀе гӀерташ волуш, дина царна кхетам болуш, дин довза а гӀерташ, и воккха хиллехь, цхьа а шеко яц, цуьнгахь доккха беркат ду, цуьнгахь боккха пайда а бу. Амма и шен жима волчу хенахь дӀадаьхна долу шен дахар, и дӀа а хууш, аса Ӏасанна тӀе а тевжаш, и лелаш валахь а, цуьнан кхин хийцам ца хуьлу цунна. Тахана, хӀинца-м хьуна бакъдерг дийцалахь, баккхий нах шаьш а цхьа тамашийна бевлла. Хьалха баккхий наха шайн хаза, ша воккха хиллий хууш, шен духар а хуьлура тӀедухуш, шен коьрта тиллина, шен воккха стаг хиллар кепара коьрта тиллина, коьрта туьллуш хӀума а хуьлура, цхьа гӀарчӀоле куц кеп долуша, воккха стаг ву-кх аьлла, цуьнах цхьа лерам а болуш, цуьнах цхьа оза а луш, оза а луш, иштта хуьлура-кх иза. ХӀинца вай цӀахь хьалха воккха стаг ву, муьлхха а цхьа шен лула-кула волу, муьлхха а баьрра, жиманиг а вало олий, миччахьа дӀавохуьйтура цо шен луъче. Тахана хьо дӀахьаьжча, даже баккхий нехан хьал а хийцаделла. 60, 70 шо даьлла, баккхий нах гур бу хьуна, хӀора Ӏуьйранна бетта станок хьоькхуша, бераш санна, тӀейоьхна спортивный хӀуманаш йолуш, коьрта тоьхна кепканаш йолуш. ТӀаккха стага шен хан дӀаяьлча, цунна лаахь а ца лаахь а тишвелла хилча, ша тишвелли хаа деза цунна, къанвелча, ша къанвелли хаа деза цунна. Тахана 20 шо кхаьчча волу, кхиъна вогӀуш волу кӀант санна, 70 шо кхаьчча волуш волу воккха стаг кечлуш хилча, цуьнга хир бац де, лерам а ца хуьлу, тӀаккха гӀиллакх-гӀуллакх а ца хуьлу, масалан, и гӀиллакх-гӀуллакх-м баккхийчара дӀагайтар царна дӀахьуш ма дуй оцу кегийчара. Ткъа тахана олу гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлла. ДӀадаьлла тахана, уггар хьалха и гӀуллакх а, и гӀиллакх а дӀагойтуш доцу дела. Баккхийчара кегийчарна и дӀагойтуш доцу дела. Масал хьаэца, хаза масале долуша нах кӀеззиг болу дела.